Dek, kalau karena soal antara rumu gitu Udah ya. nganaonan tuh. Nyanyian Sunda yuk. Bisa mah. Anggeus laku abi pangjagona. Sok. Nesat ngapung leher jauh di awang-awang. Meber kencang-cangna sirahna kopolenang. Lain gitu atuh. Kumaha ade emang bisa? Bisa kun hiji. Sok. Kepo urusan batur, kepo urusan batur, kepo urusan batur. Nah, begitu dipotong-potong. Kan bisa lagi kun hiji. Deh ayo ulang nga manuk. Bila aku pun tinggal manuk. Itu manuk si bapak yang sintrek.